Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of proofs and sige. information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Reparo Pinagsaro sa programa Serbisyo Asin Reparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Reparo, serbisyong totoo asin reparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin reparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin reparo. Ignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Serbisyo Asin Reparo. Hello! Hi! Mga tukang mga kabayan Diyos Marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, siyempre sa Tabaco, Legazpi and Ligaw, saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Magandang umaga, Pedrito Perez.
Ohayo gozaimasu po sa pangpan. Amigos y amigas, bisyo asin riparo. Ganyan pong aldaw kitanin, Miyerkules, Wednesday na. Oy, petsa 15 ngunyan kang Oktubre taon 25 P-Day. Sildo. So may suwara, trabaho sana. Oy, sabayan po nindo sa indong lingkod sarong oras kita 70. Nag-istoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa tuya pong palibot, siyempre, sa mga nakakalap po yan ng lingkod, apit kan sa mga pipapaarap, serbisyo sa laog kaining programa. O naman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, October 15, maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Sa may mga okasyon, na naman pong klaseng okasyon yan, o sana ang maipapagirumdum ko sa imo sa may mga okasyon. Pag daytabi imbitado, daytabi magduma. Salita ko di kita man sa oy duman po sa may mga kamunduan na sa moya pong pakikido tumamay sa may mga kasakitan pa kita siyang kagurna pakiguide mo po kami Lord kang samuyang mga gigibuhon tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa sin maging po sa imo patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan tao lang po kami Lord marupok nagkakasala kaya Lord patawad tabi Lord tawad sarabay po kita amen Asin. Amigo, dagit pero ulok. Yan ang sa kuyang amigo maski dagit. Pero ulok. Mitch Poeta, good morning. Gari kaya baliktad. Gari kaya baliktad sa pagkasabi mo. Ay, magatugak. Check-in po muna sa Indong Lingkod. Kutabi si Manny Moksaya. Si Mr. Hulutana tabi eh. Moto ko sa buhay ko, pag daig bitado, day magduman. Ay, the life! Tayo na lang yan ang Miyerkules, Wednesday. Sa pangaran po yan, kansa mo yung General Manager si Maestro nila to. Man dyan si Sir SM Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sarabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtaka. Ano man po ang sa indong mga pinag-ibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po. Permisa
ano, hindi ta nagpapara loko-loko sa tuyang signal ligi sa ibaw. Galing nga baliktad. Maski muros so pero happy. Tama ba? Pero ang pamor si Rudy sa pro niya. Kaya na talaga busan ba? Indah. Uy, kabanga na kita kang Oktubre adi. Sunod kayan, pista na kan mga kalag tapusan to. Na kita ramong gasun paki mga kalamidad tabi suburbs. Asa ko yung idol. Mga reparo tango na pagka tabi. So pagkasupan kang Our Lady of the Most Holy Rosas kasiguran sugon. Mandat tabi pig toyo. Posible dabing sa pamsan kang imahe. Tapos dahilan kang pagkasulok yung signal tabi Sir Mario Kilo ano digdi sa Bicol Net TV para puro palsok, puro putol-putol. Ano ta? OTW na kita, sir. Sa inantaragpuan sa Ligaw. Pag mapit-check-in sina, grabe na ang paurora na nagkiki-chat sa group chat. Adi. No. Napit-check-in sina ngaya, paurora na nagki-group chat. Na-miss ko tabi naman Papa Wilson, no? So, kamagong. Baka may kamagong naman. No. Ano daw kung may bunga na so kamagong mong kinuha naman? Kung may kinuha ka na kamagong, bakong may kinuha ka naman na kamagong, baka lamang pigayos ni Maestro ang sa tuyang fight di kisaybo. Pakiayos tabi ang sa muyang IT. No. Kumusta sa kamagong na kinuha mo naman? Oy, an medyo mamundong bareta tabi mga tugang Taigwaki Advisory ang NGCP. Igwaki power interruption sa October 17. Sa Biyernes po yan. Alas 6:30 nin pagkaaga sundo, alas 6:30 manin pagkabangi, 12 oras. Sir Jerbs, ano ngayon mga apektadong lugar? O gabos na nakatakod tabi sa Tabaco Substation and Malinaw Substation. Daka mo kuryente sa Biyernes. Alas 6:30 nin aga sundo, alas 6:30 manin bangi. Sus 12 oras. Patindi ako. Inspection po kan mga public facilities bilang parte po kang disaster preparedness. Pigsogo po ni Gobernador Noel Rosal. Tama ini. Dapat aramta kung anon sa tuyang gigibuhon kung may mga emerhensiya. Lalo na sa mga eskwela na haralangkawan sa indang mga building may mga haralangkaw na building. Dapat aram. Dapat aram kung anong gigibuhon tabi Papa Will. Baka suy ba magrulokso na sana. No. Tama ini. Dayta sigurado kung kita man malayta. Tamaan man kita ki mga makukusog na mga podka ini kalamidad. Bagyo napipredikan mga perang aldaw nahiling na pero ining mga linog solo ano pa
Dahil yan aram kong no rin matama. Kaya dapat aram tatabi kong ano ang sa tuyang mga gigibuhon. Gari day makakatabang digding pag naglinog ngaya iuon ko ang ilaw minapundo ang linog. Hindi ito magkakataba. Dawa ano mo on kang ilaw dayan mapundo. Patayon ko ngaya i-on ko ngaya ang ilaw duman sa muya ma'am. Pag naglilinog ngaya i-on ko ang ilaw ipa hindi ko ang ilaw napupundo ngaya ang linaw. No. Sige tabi tayan sa to yung mga pagore-restoryahan mo niyan ano? Ganyan tabing Miyerkules. Itsakin si Papa Will. Ano daw kung may mag-agdalamang tabi Papa Will, magkapi-kapi naman lamang kita. Nakita nagkakarapi-kapi lamang. Ganing fight naman ko tangarambugan ta. Yo! Sige tabi mga tugang alas 7:19 na sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon ta natabi mo nan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon ha. Kung tatabi ang linya kang pag-asa. May pigbabantayan na naman ang route nin panahon. Nasa linya na! Nasa linya na tabi mga tugang, mga kabayan, ang Pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Miyerkules, October 15, 2025. Discuss po muna natin ito ating satellite imagery. Sa ngayon, patuloy ang pag-iral ng easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko dito sa may Central Luzon, Southern Luzon at buong Visayas. Meron din tayong northeasterly wind flow na nakakaapekto naman dito sa may extreme northern Luzon. Para naman sa update natin dito sa binabantayan nating low pressure area dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility, ito ay huling namataan sa layong 1,765 kilometers east ng northeastern Mindanao. Sa ngayon, tumataas na yung at papangalanan natin itong ramin. Ay, current strategy yung lumit. Tapos, inaasahan din na weekend. Pero sa ngayon, malayo pa po itong low pressure area po natin. Kaya posible pa rin bagong ating forecast. Patuloy natin itong monitor kaya mga nilalabas na updates ng pag-asa. Magiging panahon ngayong araw dito sa Luzon, dulot pa rin ng easterly malaking bahagi Luzon, particularly dito sa Metro Mon, Bicol Region, Marinduque, Oriental Mindoro, kasama ng Isabela, Aurora, Bulacan, pati na rin ang Nueva Ecija ay makakaranas ng maulap na papawirin, may mga kalat-kalat na pag-ulan. Para naman dito sa may Batanes, Cagayan, Apayao at Ilocos Norte, dulot ng northeasterly wind flow, makakaranas sila ng bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated light. Nalabing bahagi naman ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at pati na rin dito sa Central Luzon naman sila na maliwas na panahon pero asahan din init at alinsangan lalo na hanggang hapon na mataas na tsansa ng mga panandili ang buhos ng pag-ulan lalo na sa hapon at sa gabi dulot ito ng mga localized thunderstorm. Agwat ng temperatura for Metro Manila 25 to 31 degrees Celsius, Lawag 25 to 33 degrees Celsius. For Tuguegarao 24 to 32 degrees Celsius, Mag 75 degrees Celsius. For Tagay 23 to 29 degrees Celsius at Legazpi 25 to 29 degrees Celsius. Dito naman sa may Eastern Visayas, pati na rin dito sa Aklan, Capiz, Bohol at Cebu, makakaranas sila ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan din, dulot ito ng easterlies. Para naman sa nalalabing bahagi ng Visayas, pati na rin dito sa Palawan at buong Mindanao, makakaranas din naman sila ng maaliwalas na panahon, pero yun din po, mataas din ang tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi.
Agwat ng temperatura for Calayan Islands at Puerto Princesa, 26 to 33 degrees Celsius. Dito sa Iloilo, 25 to 32 degrees Celsius. Tacloban at Cebu, 26 to 30 degrees Celsius. For Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius. Davao, 25 to 33 degrees Celsius. At Zamboanga, 26 to 33 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:47 a.m. at ang sunset mamaya ay 5:36 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulmutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. So pigbabantay tabi kul na pagkamsa. Ringat ha. One dakula so chance sa maging bagyo. Ining LP ang pigbabantayan ang sabi kang sa posibleng maglaw gini sa par sa aga. So ang magpapauran sa tuya iyo po so banggaan kang mainit asin maalinsangan. Naparos. Kaya ang apod palan kan Easterlis. Iyo. Di yan na nagpapauran sa tuya taso LPA sa aga pa man malawg sa par. And medyo harayo pa ini and posibleng mag penny yaw na ni Diyos aga magkatipon ayan nan dapat na ipangadji ta medyo hahagi po na naman kanyang Bicol region yo ba aapo doon databi ning bagyong si Ramil yo sige iringat po kita ha pasiguro lang tabi ki panangga sa oran dipisil ngunyan magkasakit. Pero may barita baga tabi Sir Will na libre na databi baga ang apod kini ang libre na databi ang pagpalubong. Libre. Kasi gustong mag-abil kang libreng pagpalubong. Sir Lawrence Mendoza, good morning tabi Sir Idol. Kasi ang gusto mag-abil kay ito libreng palubong. Alistana. Magpalista ng alas 7:26 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory po yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na imako. Diyan iyan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan iyan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi ki boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Home away home. Kay Madam Maylin, ingat tabi permi.
Siring man mga tugang ang programa nga dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, Municipal o kaya City Municipal Councilor Riner Burse. Kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang bagong Malinaw. Yan man dyan si ABC President Cap Art Ada. And syempre yan dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Yan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Diyan po kamo magtaya sa loto ha. Ako tabi sa waiting. May chance lamang po kita maging milyonaryo. Yo! Yan tabi mga tugang mga kabayan sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Sige mga tugang, alas 7:28 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mabalik po ang programa, makalipas lang po ini. Balik eskwela na, tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old. Tatabangan sinda Namakan at magbasa, asin magsulat, itikres, pamalag, kindergarten at elementary, junior high school, asin senior high school, sa saindang basic literacy, asin numeracy skills, kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay, asin lisensyado kay Commercial Building, Bombon, Tabaco City, Iguaman Sindang Branch sa Tiwi na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Masin Reparos sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Big TV. Mabalik na tabi kita mga tugang, alas 7:30 na. At sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY National Road. Madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Marinas yan sa Rice Gas City. Kaya sa mga nanap tabi kidorm boarding house, dyan po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Mga tugang ang oras na yan, daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, asin kang Capos Bilo Lotto Outlet. Salamat! Sabi ng tubay ng domingo, dako man po geraray si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni na nagpapagirumdum tabi sa gabos, na pagday tabi kamo imbitado, day po kamo magdumaan. Oy, aldaw kita ngunya ni Miyerkules, pet sa 15 na kang Oktubre taon 2025. Sando kita mga tugang mga kabayan, alas 8. Ano papigalata? Serbisyo asin reparo. Birthday ngunya ni Chokaloy. Nahiling happy birthday tabi kay Chokaloy Ongkortan ngunyan. 84 na pala si Chokaloy. Si
ni Chukaloy tabi, Ma'am Gina Malagueño Cavite, ang paghiling ko kay Chukaloy, gari pa sa na 40. 84 years old na pala si Chukaloy. Nahiling mo na iya. Pwedeng abuton kay ng 100 years ni Chukaloy na ungkurtan. Birthday pa lang tabi ngunyan. Ayo, o sige di. Happy na birthday patabi Chukaloy ungkurtan. Retired ining SB Secretary, Sanggunian Bayan Secretary dyan sa Malinao. Matibay ini. Idol ko ini si Chukaloy. May piganda na lamang tabi manay ng Jintanlad. Ayos na ay si Boy. Boy. Shh. Boy. Okay, pariparo daw ta. Dapat iguan ng nakababad na Jintanlad. Iyo. Si kaso na tabi, boy. No pa man. Sige. Mga tugang. Anan magayon na pag-restore? Ay, Sir Castelo, kumusta ang signal tao kina? Si Sir Mario Castelo. Haing katabi, Sir Mario Castelo. Mapunyaon ka sa may parting Pilar Sorsogon na di. Si Nel Riotan. Riotan. Pinaagamata, natutok man sa programa. Yaong ka dyan tabi, Sir Mario, sa may parting Pilar ini ali. Arayo ka man palanduman sa kasiguran. Ipunta mo nito gatabi sudmang banggi. Nasulo so imahe po kang Our Lady of the Most Holy Rosary dyan sa Iguana Bagatabi Mox. Akong nahiling na mga beer. May mga beer na dang nahiling si Manay Gina. Yo. Saindan pahe. Diyan si Boy. Hain daw si Boy ta. Pasikasuhon yan. Pag nag-iedad na baga, dapat permisa ng maugma. Yugon man 84 anyos ka na. Ang ibang 84 anyos dahil na nakakalaka ka tindog o si Chukaloy. Sus Maria, dawa magtambling pa si Chukaloy. Dawa magtambling pa ya. Iyo sige. Padagos kita ta. Nasulok bagatabi so imahin po ni Our Lady of the Most Holy Rosary. Iyo nyan tabi Sir Willie, midbid mo pa lang si Chukaloy. Saro ini sa pandiurag na retired Sanggunian Bayan Secretary dyan sa mga ini sa Jintanlad. 84 years old na pala. Nag-ios na naman kami Kenny. Dahil si Boy, nahiling mo na yun si Boy. Binayaan naman palang kita. Si Sen si kaso dyan. Si Manay Alice. Si Sen niya, si Manay Alice o si Rico. Tara man na mag-arasikaso na. Norawang amay pa. Isibot ka na naman nga. Wala si Boy yan nailiboy kaya ni sila uno. Di sabi kang Bureau of Fire Protection, sabi ni SFO for dito F. Caris Jr. na Diamond so pagkang ahin ni Our Lady of the Most Holy Rosary dyan sa Kasiguran Sorsogon kanakaaging banggi. Ang sabi databi mga tugang
posible da may sarong dibo na pagkot po, nagsindi po nin kandila, duman baga sa may paanan. Diba sa may ibaba kang imahe na ito na napabayaan. Oo, ito so naging kausa kang pagkasulo. So, dahil man po databi tinuyo na suluon. Pag-aigwa ki mga deboto mananggad na pag nadyan sa mga nagbibirisita sa mga arugkan, nagpaparagkot ki kandila. Kaya bagangon yan, gari nahiling ko tabi, Sir Will. So, mga nagpaparangkot baga ki kandila, lalo na dyan sa mga simbahan. Kung sain-sain baga dati minapagkot ki simbahan ay ki kandila. Ngunyan, may sarong lugar ng piglalagan. Ngaya, duman sa na ngaya magpagkot ki kandila. May sarong lugar sana na sa luwas nga kasimbahan. Pero bako dyan sa lawag kasimbahan ta, igwa man ang ki mga na posible na o kaya ang ginibo bagangon yan, kung halimbawa madyan ka sa sarong mga simbahan sa ibang lugar ngaya mapagkot ka ki kandila, igwa na ki pagkutan arog kan so duman sa naga baga duman sa katedral nagpasya tabi duman papawil o may lugar kung saan ka mo pwedeng kot ning kandila. Tabata maurag na ngunyan ang pagpapabakal pa lang kay kandila dyan sa mga simbahan o kung saan man. Package naman palang tabi papawil. Kang inot, kang nagbakal akong kandila at nagpapatako dyan, mamiso so kandila. Mamiso tabi so kandila, apiso, ngunyan tulo 20 na. Tulo 20 na ito. Package na tabi ito mamlisman manlapas kapos. Duman ka sa ibong maghiling, medyo maluya ang signal dyan sa ibong. Digdi ka sa ibong maghiling, tanganing bakong putol-putol. Medyo maluya ang signal lagi sa ibong. Digdi ka naman sa ibong. So package na ang kandila, tulo. May mga kulay na pati. Tapos igwa kinaka-Xerox duman na so piglalagtabi mga papawil. Halimbawa ngaya, ano ngaya ang gusto mo? Ngaya, ang wish mo ngaya, maimbitaran ka ngaya sa mga okasyon. Arab kayo. Ano man yan ba? Mga wish mo ngaya. Paimbitaran sa mga okasyon, sa karakanan. Arin nga dyan, so pwedeng ngaya, ang wish ko ngaya, maimbitaran ako. Itong itataw sa mo package na ito, tuloy ito, Sir Tope. Iyan nga ang wish ko na sana nga maimbitaran niya ako sa mga okasyon. Maimbitaran nga ako sa mga handaan o kaya sa preskon. Dito tugdok papagkot mapasalamat nga ako sa tuyo. O di nga say mo man. Di ba man iba na naman itong kandila. Masalut salamat na birthday pa ko ngunya na kityo kaloy birthday pala ngunya. Di yar kaya pero may area talagang paragkutan ki kandila. Tamili namin yan, sumay salod nga ni bagata. Siyempre, pag natuno so kandila, i-recycle naman, kandila na naman. Di dahil nagkinagpapagkot dyan sa mga simbahan, lalo na sa may mga mahe. Tapos posible man hanggang pag na tumpos na so kandila, posible man gan magkausa na yun kasulo. Ito sabi so nangyari. Daman tabi sa Our Lady of the Most Holy Rosary, daman tabi sa kasiguran. So may pinaluwas na tabing statement ang Bureau of Fire Protection na dahil man databi nuyo. Databi tinuyo. Nakulaon baga ito? More than 5 feet baga ito? Pirang feet ito?
52 feet pala. Yugon mo. 52 feet kalangkaw. Itong imahe na ito na pagkabanggi tabi Sir Topi, ang sa baba kito may mga ilaw. O magayunon man agad man magpa-shot. Lalo na pagkabanggi, tapos kung kay riba mo sujuwa mo sa tabi Sir Topi, pagkiriba mo so juwa mo, o duman ka mo, o di kung ano ang wish mo matutupad. Iyo. Ang ang wish ko, sabi ni Papa Will, surugon ako ni Manny Mox. Yan ata. Ano? Dito ka surog. Nang manilip ko. Gat. Ngata titig susuro. Hirak mong kinigta. O di sige, pon mo niyan, ang wish mo is granted. Susurugunta ka. Ngayon, susurugunta ka. Sisayang na dapat. Tapay itong kutulos. Surugunta ka. Raot na naman ang aparato. Ang audio, okay man. O sa signal. Sa signal siguro. May problema. Digdi kita tabi papawil sa ano. May siguro. Ay pa siguro. Raot naman sa Bicol nito sa tuyang broadcast. Ayan. Iyan sana. Bayay na yan. Ano ka man. Gari ka man so. Dumigdi ka databi mo sa sabi ni Kuya Kaloy, pag-ibla, uyog man tayo. Pero, pag may imbitasyon, magduman ka. Pero pag dahi ka imbitado, dahi ka magduman. Yagon mo. May imbitasyon. Pagkasabi ko, pag dahi ka imbitado, dahi ka magduman. Makasupog. May imbitasyon na tabi, Topi. Nya anong kulay pag may namamati ka? Dahi ko tabi aram kung ano so kulay kan so mga kandila baga ngaya pag may namamati ka. Taraman mo sa nagtitindang kandila. Tayo ko Sir Topi nga may ang wish mo ngaya sa pagpagni kanila marahay so kamatian mo, tapos may kulubi o mo, igwa kaya na kandila na para dyan, igwa na yung kipangadji duman so may sinirox duman na papangadji mo habang pagpapagkutan ito sa araw na kanunyan ang mga nagtitinda ki kandila bako na so individual baga naka ito mamiso ayan na kandila na saradit 20 pesos package na tabi yan sabi ni Topi mahanap na ngaya akong jowa dapat maghanap ka na mga nanggad talaga mapasko na kadakol na mapasko na baga sige araw po kaya naanaw ng bitan talang sukandila ta sabi duman sa report kang Bureau of Fire Protection duman sa kasiguran dahil man databi pigtuyo na suluon itong so imahe baga tabi ni Our Lady of the Most Holy Rosary o duman tabi sa kasiguran alang kaon pala nito di 52 feet so nasulo light materials man sa nang gamit baga ka to o kundi may deboto da tabi na nagsindinin kanila o napabayaan o nangyari nasulo tabi sa imay kang kasuod mambanggi mga bandang alas 9 o dyan po tabi yan sa kasiguran Sorsogon. Serbisyo asin reparo. O nina
Tabi, oy, good morning. Chokaloy. Happy birthday, tabi, gararay, Chokaloy. Bay na daw kay nita, bata birthday ko niya ni Chokaloy. Iba na sa nang pag-restoryahan ta. Ako na kaning libreng bulong. Libreng libing para sa mga mahirap. Bay na daw kay nita, birthday ko niya ni Chokaloy. Di kita sa day tamaraman kung maray na bareta ini o ta ang sabi digdi mga tugang igwa ki abiso ang NGCP. Manay na. Oy, Ma'am Ching Praxidio, good morning. Tope, may abiso ang NGCP. Igwa ki scheduled the power interruption sa maabot tabing Oktubre 17. O sa Biyernes na ini, ang schedule kang brown out ni aga sundo alas 6:30 manin hapon o ni pagkabanggi 12 oras yo anan mga apektadong lugar asin barangay huni na dahil na kang barangay takadakol-dakol ini ang warang kuryente tabi warang supply nin kuryente sa maabot na Biyernes alas 6 nin aga sundo alas 6 nin banggi so gabos na nakakonektar dyan sa Tabaco substation and Malinaw substation. Yo, hindi Biyernes ang rason kadakol. Bayain na kan rason. Pasin. Yo. Sa Biyernes po yan. Yo. Sabi digdi ang rason letter A dahil masabutan ini PM CM along the line. Preventive maintenance garini. Gari ka ng gusto sabihin ko ang PM CM. Strategic program installations of ABS at 5 anini sindasan na kayo na nagkakaaram kayo ng mga pigsasarabi ni ang importante aram ta na dahi kitang kuryente. Dahi tayo masabutan yung mga pigsasarabi ni dadig di sa may na gani stress lamang kita alas 6:30 nin pagkaaga sundo alas 6:30 nin pagkabanggi sa Biyernes. So mga nakakabit nakakonektar diyan sa Tabaco substation or all peders yan yo basta nakatakod ka mo sa Tabaco substation may kamong kuryente sa Biyernes yo tabi klarado Serbisyo asin ripar. Kaya nga nainakan mga pahit-pahit nindang yan. Digdi kita ta iningon yan so mga nauuso ta isurunod-sunudan baga kita ki mga ki mga lino kung ano-ano pa. Ang provincial government sa panginginot ni Governor Noel Rosal pigsugo na ang mga local government units digdi po sa probinsya Kangalbay na magsagibunin senaryo based drill para sa mga linog, tsunami, landslide, structural failure, fire evacuation na tatawan sindanin 7 aldaw pigtatawan sa hapoon mga nasabing drill. Mga LGU. Tarataw lamang dyan sa ibang mga nasa MDRR. Magsalibo na tabi ka mo ki mga drill. Nganing aram kan sa limbawa sa mga tapos unta mo na ang nasabing direktiba ay naglalayong paigtingin ang kahandaan sa mga eskwelahan, opisina, mall, ospital at iba pang pampublikong mga lugar sa oras king kalamidad.
Ayo. So mga DILG, mga LGU. Raot da, arin ang raot. Naman. Oh. So sabi digdi mga tugang, pig sugo man sa mga LGU na magtao data kaugnay sa resulta kan sa indang drills sa Albay Public Safety and Emergency Management Office. So assessment po nindo sa indong ginibong drill. Ipaaram nindo, isubmit da nindo naman sa APSIMO. Yo, mga LGU. Halimbawa sa sarong lugar, LGU. Arinan mga LGU nyo na may mga ralangkaw na pera ng iskalo naman ng sendong building. And ano yan? May mga fire exit ba? Yan, mga arog ka yan. Kumusta nga sa indong drill na ginibo? Si Say nga ang maserbing incident commander. Ang advantage digdi so nakapag-seminar man lamang o kaya nakapag-training duman sa ICS. Ano yung ICS? Yung Incident Command System. Kasi dyan sa mga taga-MDRR na dapat aram ninda ni dyan sa kung may mangyaring kalamidad dyan sa lugar na yan, si Sayan magiging incident commander. Sa iya gabos magkukuha sa mga responder king order o kung saan maduruman, kung saan ma-rescue, kung saan o dapat igwa ki incident commander. And dyan sa lugar na yan, ano ang dapat dai dumanan kan mga responder ta? Aragan kaya natangaya tara mo. Hindi sa na kung aramin kang ibang mga taga-MDRR baka puro sa nakamupurma dahil nindo araman mga arog kayo kung saan ang evacuation center nindo saan nga kamo ma-evacuate kung halimbawa kalinog ano ang gigiribuho nindo yan saan nga kamo maduruman tulos o kamo mahid may nagpagding pag head count kulang hain na nga si arog kayo Dayaram. No. Baka sa nakamupurma. Iyo ang aram sa tuyang gobernador mag-gaybo ka munin mga ayo mga eskwelahan malls, kung ano pa o nayaon digdi po sa probinsya kang Albay pasip taram no arin matarama ining mga kalamidad na ini so yung mga yaon dyan sa MDRR dapat araramtabi nindo ini dapat may pagkaaraman kamo ka ini tanganing may share nindo kasi kamuan mga konduktor kani pagdidrill kamuan mga konduktor kani mga MDRR ta duman sa sarto yung sarot na programa kastoryanta duman si DRR o kang tabako tamaw ra gini matibay ni kasabay ko ni duman mag-seminar sa ICS certified ICS kapalan niya Mr. Hulbutan na ano ito ICS so dapat igwa knowledge duman sa incident command system yun ang ngunya ng tiga-apply sa gabos na mga dapat igwa karon kaya kaning kung anong dapat ibuhon kasi may aryan na ICS nako talaga mag-iriwal ka ng mga responder tingka kanya na nahiling maligin do pag may kasulo pag may sulo, pag nagre-responde ang mga Bureau of Fire Protection, ihanap tulos kaan kung si Say ang incident commander. Si Say nga digdang incident commander. Dahil tulosan mi na luos din damang ihapot mo na inda kung si Say so incident commander. Lalo na pagbako ninda area.
na ngayon nag-respond nga rong sulo nga dyan. Naputan, si sa incident kumarigdi. Mag-coordinate mo na siya. May pwede. Tuturo ba ako sa iyo? Nangyayari nino. Dahil na ka maglapas dyan sana ka mo. Kung mahiling ba ganindo, araw kaya ng tigigibo. Yan ang kasi dyan, ito, buga man luso, nag-responde, nagsaralbadan kan sa mga host dyan, or dahil lugod. Problema lugod. No. Ayun yan. Dapat tabi maram. May mga lugar din narog kay ni. May mga lugar din narog kay ni na duman nga sa lugar na ito, duman. Dahil po kamo ngayon mag-responde duman, delikado ngayang lugar na ito. Igo ngayon duman ki mga chemicals, igo ngayon duman ki magsarabugon, may mga pwedeng sumabog. Nang aning na posibleng maging madanyaran sa mga responder niya to. Yan ang importantihon na may aram ka duman sa ICS. Iyo. Kasi dyan sa mga munisipyo, magbibriefing dyan sa alkalde, sa mga official ta, so may pagkaaram sa ICS, trabaho ini kunyan kan mga MDRR. Hindi sana kung aram ini kang ibang mga taga-MDRR. Ay kan ma-briefing kay Mayor. Oni tabi mayor ang plus. Oni tabi mayor ang building ta army kay ni duman ang exit duman ang arog kaya. Ipepresentar mo yan. Pag may emergency nga digding yang agi duman yang arog kaya. Tapos ini nga tabi mayor de pwede digdita yaw digiso ano ta so nga powerhouse. Delikado nga digdi. So arog kaya. Pero kung dahil pagkaaram so sa imong tawan dyan, pati so, ang alkalde kasi bako man yan, dahil man ang obligasyon kayo, o kaya, yaon sa nandyan, dapat ibibriefing mo yan. Dapat dyan sa munisipyo, wag kinakakaaram kaya. Pero kung warang aram, nakao. Kaya ka mo. Serbisyo Asin Reparo. Si Manny Boxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Network. Nakasabi sa kuya, pag dahil ngayon sinalidahan yan, MDRR tapos susaro ngayon dyan. Yung manggiraring yan munisipyo ta. Dahil ara. Inay ko po. Maria Josep talaga. Oy, alas 8 na. Alas 8 na tabi. So, digdita naman po muna para mentras na pigtatapos ang satuyang programa ngunyan tabing Miyerkules. October 15, 2025. Sa may tuon ni SM Sir Tony. Sa pangaran man yan ni Madam Maylin, kang MBY Dormitory. Kay City Vice Mayor at Tiglendaong Bonggao City Councilor Renier Bursel, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat man. At huwag mga kabayan ng mga parantabay niya to, paki-like, follow, and share na lang ha. Ngani pong mahiling man kang iba. Ako tabian sa indong lingkod. Siya po ini si Mr. Hulbutana. Taga naman ha. Ano sa natabian sa indong dapat tandaan, pagday po kamo imbitado day magduman. Happy birthday tabi Chokaloy Ongkortan. Sana lumawig pa sa imong buhay. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Arigato, bye-bye. Lago sa kupang si sa kuyang
Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.